Talofa, malo lava le soifua manuia i le tātou atunuu i tu e fio New Zealand. O le asau le asau le asolusu fitu me e te tala aloa i ai le vai aso le ngangana sa moa lua fesfuru valu i New Zealand. Ma le awhaia le sauninga i le fale sa moa i maangele i au ki lanchi. Ma le nei vai aso e a matatu le asolusu fitu me ai le aso lua o iuni. O le nei ngaluenga o lo o whaatino e le mātou mata ngaluenga o le Ministry of Pacific Peoples whaapel whaalapatonga le whangasaa. Ma o le autu o le vai aso le ngana sa moa lua fesuvalu e whaavae i le alofa atu nei alofa maitai ao. O lea whaaupunga o le taumwhainga lea ina ia toi whaamanatu i le tātou atu nuu le tāua sota inga, tāua foi o ngaluenga le lei i le alofa le tasi i le tasi. O le whaavae leo a inga le lei, whaavae foi leo o nuu ma e kālesia ma se atu nuu manui ai tangata uma. O lau talo ma lau tarsanga i tātou a inga uma, i le tātou atu nuu ma atua, ina ia o tau whaatawa ina le whaangā le tātou ngangana, i to tonu o tātou a inga, i tonu foi e kālesia, whapeanga luenga, ai meise le atu nuu neo New Zealand ua vea ma tātou atu nuu. A whai to iei nisi whaamtalanga i mo miail soswani, whaafso tai mai le matanga luenga le Ministry of Pacific Peoples, po le whaalapu putonga le whangsaa o loo whaatinoa le anga luenga. Ia soifua ma ia manuia le tātou atunu.